Nos fuimos para el bosque a recolectar microorganismos salvajes, esos pequeñitos invisibles que hacen magia bajo la tierra. Porque donde hay hojas podridas, humedad y vida, hay millones de trabajadores naturales. ¿Y qué hicimos? Les preparamos tremendo banquete. Melaza para la energía, salvado para la comida y mucha sombra para que se reproduzcan felices. Esto no es brujería, aunque parezca, es agroecología pura. Estamos multiplicando vida microscópica para recuperar suelos, fortalecer cultivos y producir alimentos más sanos y llenos de fuerza. La naturaleza tiene la tecnología más avanzada del planeta y nosotros apenas estamos aprendiendo a escucharla. Si quieres aprender más sobre biopreparados, microorganismos, siembra consciente y agricultura regenerativa, síguenos y haz parte del legado ancestral.